Angnade maikoban donsoara nokko bisala. Aro puna. Sal somai dongjaha, nina hamna. Mai, sa. Salgi aro norokko sawa mesokaha bu nang·nara? Mai. Salgi aro norokkora sawa mesokaha? Nokgipa Isol. Isol. Nang·kora sa·gre ian re·baeming rimangaha. Angko sa·gre saksa re·baha, unon sa·gre saksni angko chang dake nike changsoaha, unon Jisu angko rimangaha, unon noroko a·boke donggiparang dongenga, grape donggiparang dongenga, srike donggiparang srikenga, aro an·sraoe donggiparang name bebejage tanggiparang namen an·sronggiparang namen an·srongenga. Chu ringgiparang, biri ringgiparang, drugs cha·giparang, uarang chipu jo·ong rongko ringna nanggen. Angna aro salgini songnoko haleluya, haleluya ine sea donga aro sa·grerang haleluya ine in·soa. Unon maiakana unon nitogipa bibal, nitogipa pulrangchi unon ianga, uchon iangeming angko Jisu mesoka. Unon anga Ibana skul saching. Unon angko maiakana Nokgipa Isol watatangko. Na iangbo anga nang·ko paponiko jokatgen nena. Unon na·a gisik pil·bo, napolbo nena Nokgipa Isolan angko. Jisuni mukutrang namen ching·a. Ching·a, rakpile ching·a. Jisuni mukutrang rakpile sila, nina nampilja Jisuni mukutrangkode. Anga nokko mukko mesokaha, Jisu. Aro matcharangnaka romanpilaha anga. Singhorangnaka romanaha anga. Singho mangsa angko romatenga. Nokgipa Isolnaka roa anga. Unon angko, ang i·bajasim, indiba sa·gre, indiba Jisu angko watata. Jisuni mukutko kan·on anga nipekna nampilja. Mairong pile ching·a Jisuni mukut. Nang·nara badia mukutko donsoa bu? Angna dake, maiba ro·chokgipa mukutko angna ua mukutko mesokaha. Aro ua mukutko angna aganaha Nokgipa Isolan, angna ua mukutko kaneba nina on·pilaha. Nok pile ching·a mukut. Unon anga ainao niaha mukutko, anga nina nampilja ua mukutko. Iako nang·na donsoa ine agana? Ego, angna donsoa ekon. Nokgipa Isol angna on·a ekon. Jisuni bimungo agana? Jisuni bimungo agana angna. Kakketkon? Kakketkon agana angna, Jisuni bimungo. Haleluya. Haleluya. Amen. De, aganatna man·gen ba, bro? Man·aigen, babu. Oe. Dakeming songde banonisa, bro? Songde ia Hahimonike, bro, Hahim Ranighatonike. O, dakemina uara sigipa CM-na tangchaktaiplasama bi·sara? Ha? Ua babu bi·sara CM-na tangchaktaiplasama? Ode Nokgipani sikasa ong·aiha, bro. Angba ode ma·si agangen mo. O, dakemina da·oara biara sitaipla inemingna agana? Ha? Sitaipla inemingna agana? Ong·aba bro, angni bi·sa chong·motanba. O, nang·ni bi·san. Oe. O, acha. Maina anga iako mejal salni bako. Anga jen somoi anga duk misukgenchim ong·oba mobile-ko anga on ka·aha. Oe. Babuni noko dongmitingon ia bini agangipa kattaranga viral ong·soahana. Oe. Uni gimin angna mosatang angna agana mosa maisa ia bi·sa nokon dongenga, igora ra·ang puja galnan. Indakode mai sawaheko viral ong·ataha video-kora indakpila ka·sokopanga ine agana. Jeba ong·aikuchina mosa anga jen somoio nigen, anga kal·al nigen, check ka·eba nigen, sani account-oni wata. Anga sandia, sandiaba. Oe. Indiba bang·arangkon anga aganatachim comment ka·e ka·sapae ia video-ko na·simang den·e galpachina, maina anga pagipa ong·e, duk man·a aro sani oldangri na·song maina upload ka·gimin bang·e roskaenga ineming. Oe. Ma, jama bia bi·sanira, inemingrang anga sanabarangde comment ka·a. Oe. Indiba bia bi·sani agangimin gita ia ong·aha. Oe. Sani gisepon anga kosa gimikko aganprakgen ine bia agana. Oe. Dikdiksani gisepon bia mobile gita aganprakskaha. A·gilsakna aganskaharo. Oe. Dikdiksani gisepon gitchikaha. Oe. Rang·san dakpile gitjolaro ia video-ra. Oe. Ia mansa ong·bebeanma, ong·manchajan. Anga, bro, sawa mande Isolni katta gita re·ja, ua mandede iarangni giminde ma·sija, bro. Oe. Sawa mande Isolni katta gita re·a, ua nikkijan, bebe ra·genna jokona. Oe. Oe, kattarangko Bebe bia bi·sa jin somoio rubal sal attamo. Oe. Bia an·tangan ja·sku dipane Isolo bi·a. Oe. Isolo dipane, ja·sku dipane Isolo bi·e, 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 bia 3 bajira ong·aha Isolo bi·a. Uni ja·manode biako anga aganaha. E, babu. Na·a tusi gija to walsengna am·pilenga, na·a tusia somoina na·a tusibon, miting somoide baba, anga nang·na ka·sara, nang·ni kattako anga manigen, ineming bia tusiahachim. Oe. Uno tusiani ja·mano bia minit 3 ba minit 4-rangsa ong·aia, bini mikchikgipa. Unon bia angko okamaha, ding·ol naiapnaha, be·enrang moaha bia, mai ong·a babu, mai ong·a babu, anga sing·aha. Angko sa·gre rimanga baba, sa·gre saksa rimanga, sa·gre saksa rimangeming do·gamdo pitanga bildogen ia gitko angko ringdilanga. Bilangon, bilangon sa·gre saksni angko rangchin dakgipa cross-ko on·soa. Uni ja·mano Jisu uko nikataha. Nikateming aganataha, bi·sako angona re·bana da·beng. Aro na·a angona re·bana da·gen, re·baebo, aro rimbaebo ineming aganatana sa·grerangko. Oe. Dakeming uko aganatani ja·mano sa·grerang biko rimangaha, mukutko sikate rimangaha. Ja·sku dipane haleluya. Ia gimikni video-an dongaba mo? Dongaba. Kali ua git, na·simang ua git ring·gipakosa na·simang dongjamo? Oe, ua git ring·gipakoba angade knana sikenina unaba ka·cholengaro bro angade. Oe. Angon donga bro, rangde donga den. Ring·gipa gitko niaibo, naiaro. Anga ka·chakna amjaha, grapaha anga, grape, ring·aiaha maiko dakkugen. Bian guitar doka. Oe. Dakeming Sombar salgimikde re·baka sakantikon na·simangni janggide norokchi angenga, gisik bilbo. Aro angko grongna sika ong·ode na·simang Jisuni ja·kopko ja·rikbo, mandeni segipa niamo pangchakgija na·simang olakkibo, unode jokgen, mukutkoba man·gen, angkoba gronggen, ineming bia agana rakken sakiona. Oh, oe. Aro na·simang maina grapenga, na·simang angna grapnabe, na·simang an·tangtangna grapbo, aro na·simangni dedrangna maharina grapbo, inesa aganaia bia. Oe. Oh. Dakeming aro ia sakgittam mandekode bia an·tangni atchutang, abotang. Oe. Uamangde bia tangtape, ja·sku dipane Isolo bi·e uamangni mikronko an·sengatangna gita man·a. Aiao inmangipa kamko mesokangaha ia. Isa. Isol ong·omangba Isolni bil uano dongaha. Oe. Bang·a Reverend pamongrangan rangtapede an·ching atna man·jachimo mikronrangkode. Man·jaba. Indiba bi·sa man·aha da·nang da·o namen chanangen walrangoba na·simang spek ganna nangjawa. Anga na·simangna bi·chaken na·simang angko pamong ine ma·sijama, angko dikdiksana pamong ong·e wasata ine na·simang angko u·ijama, ineming aganara, dakeming bia. Ino ang sepangona re·babo, anga na·simangko dangtapgen, anga Isolo bi·gen, Jisuni an·chichi na·simangko anga rongtalatgen, na·simang an·senggen, ineming agana uan an·sengenga da·o nigen. Oe. Last-o bia agana, angko gisik ra·kani na·simang iako dakbo ineming, gapo chi ra·eno na, nokningsiko. Oe. Gapo chi ra·aiaha, ra·aiani ja·mano bian ukoba Isolo bi·aha, rongtalate ra·chengaha. An·tangtan on·tisa ringchengaha chikoba. On·tisa ringchengiming chingarangnaba on·aha ringna iako on·ti na·simangba ringbo ineming angko gisik ra·na gita iako dakbo ine aganaha. Jen somoio Jisu Kristoni Gitelni me·atamko dakmitingo ia kattao aganamo. Oe. Ua gita dakangaha ua bi·sara. Angan unon chanchiaha, Jisu Kristoan ia bi·sao gisik on·ate aganna gita watataha ineming. Oe. An·tangni agangni pilakkon bi·sarangko an·tangni rikenga gimikkon janggi galna skangba gipakenga, ku·dimenga, angni janggi tangani da·o dikdiksa sa·naiaha. Na·simang angko niksrapjawaha, dikdiksani gisepon angko rimna ibaenga, sa·gre ibaenga, angni mukutko a·e. Jisuan angko rimna watatenga, ua ibaenga, naiaha. Oe. Bini agana gita uan minit 2 minit 3-rangon ong·jaha unon rimangaiaha bikora. Oh. Indakesa. Ine ong·aiaha. Dakemina mama na·a ua video-ko angna watatna gita man·genma? Badiako? Ua git ring·anggipako? Man·aigenba. Ako? Oe. Anga biko, iako ma·sijaha, jen somoio anga walo uko record ka·emange donachim. Oe. Anto somoi mobile ong·jaha, sakgipinni jako ong·aha, anga duk ong·e anga mobile-koba ra·jaha. Oe. Unon angni lokko ma·siming bia dakaha mama, sakgipinrangsa dakaha mama angko u·ijaha. Oe. Jen somoio anga Mongobar salo. Angona bang·a manderangan sokbaaha. Ua bi·sani manggisiko galna gita. Unon angna aganaha ia bi·san dongenga, iani agangipa kattarang viral ong·aha, da·on dakpile a·gilsak gimikchi gipaha. Tawan dake dakatpaha ine agantokaha. Oe. Maiko ma·sie sikjaha, maiken leak ong·angaha. Mejalni attamrangosa maibakonde viral ong·sisia, mejalni salsani attamosa. Uanon ong·aha ong·ade Sombar maibon Mongobaron ong·aha ong·ade. Oe. Adegiming ia git dongchape watgipade ukode anga an·tang man·chaan wata, nombor on·chape angan ukode wata, Jisuni nama kattao. Oe. Ua group. Maina Robibar salo anga ua bi·sanan anga bi·chakna gita mol·mola, an·tangni bebe ra·ba sakantiko anga group-o donggiparangko. Oe. Degiming ua mol·molani gimin, ua bi·sa dongjahani gimin a·gilsak ong·e mandeni gita an·sengataniko nangnika. Oe. Indiba Isolni miksongani dingtang ong·skaha, rimangskaha. Uani gimin angan sakantinan anga uno janapataha, na·simang, anga jekon na·simango bi·chakna gita Robibar salo on·ahachim ia bi·sani gimin ua bi·sa dongjaha, ineming namen duk ong·chim, baksa anga janapataha. Ian saoba name ma·sibatna sikenchim ong·ode, na·simang sikna gita man·aigen, ingipa anga nomborko on·chapaha. Oe, de nambeahaba. Saobarangde, anga jen somoio ua record niaha, jen somoio anga YouTube mebarangko niaha, uno nikaha, YouTube-rangoba nikaha anga. Oe. Already upload ka·arangko nikaha. Ma·sia. Name talbataha. Anga chanchinmo Jisuni nama kattao anga baita sitake anga comment ka·gen, na·a dangna anga china. Anga duk ong·oba, mikchi ong·oba anga uamangna aganchakaniko donaigen, maina comment ka·obade bang·gen, anga chanchisoaha. Oe. Uaniken face to face mandeko gronge anga nikna man·jaoba, ku·rang chidakna man·aigen, anga iko chanchimingsa nomborko dona on·jolaiaha. Oe, de namahaba, dake name dake talatnaba man·a aro sakprakpraknade baita talate rodamgenmo. Comment ka·ede. Oe. Oe. Indakemina nam. Beben, angni depantede aganaha. Dikdiksani ja·manon anga gipa songrangchi aganprakni anggen ineming. Oe. Ian bibiaha, mobile-ni through. Oh. Tokya. Oh. Oe ba, oe hapian. Ba mo. Mo bro? Iya ba. Na·a saksa Christian konba? Christian ba. Andai na·a bano nisim? Ia Krishnai. Krishnai ni? Oe. Oh. Oe. Krishnai badiani, ma·sijaha de. Oh, ia chibako ma·sijako napana nanga dakona. Deba World Cup-kode ma·sia, nangni chutipara maikan World Cup-kode ma·sia anga. Oh, chibak dong iskada singa. Nija harun ara. Oh. Mago pada kana kanu naibo nimung erangan bini pakani naba donga nimung. Oe ian ong·a donga aro manderang bang·batan kusioba ong·chakaha. Bini dake video-rangko niksoemina. Bilongen manderang mitamrangde dukba man·aha. Aro kusiba ong·aha dake daka namgipa kattarangko aro sanabade mikrakatani gita ong·aha aro. Oe. Emung yapna nanga ua bi·sa. Last-gipa 2029 bilsiode aiao mai ong·gen ine sagan nanga ia aganjahakode. 2029-o. Oe, aiao mai ong·gen ine. Oe. Nokgipa Isolni on·gipa gisikchin agana. Oe. Mo, dangtaperang an·ching atna man·angpilaha. Diba mai ong·genkode aganangjamo? Aganangjaha. Oe. A·gilsak bon·gen ba bon·jagenkode aganangja. Diba mai ong·gen. Uasa, ua mangmangsan kattademo? Oe. Oh. Iya. Namen rakbea kattarangde. Oe. Anan video ora chu·gimikora man·ja. Oe. Ora song·gen, ora comment-ara ka·gen. Manon phone ka·e sing·gipaibo. Oe. YouTube kuliangode watbo, anga nang·ko drabotna watataibo. Ni kali, ama, ni. Ama bi·sani konba katta gimikkode na·ba rongtalaha. Oe. YouTube-o upload ka·genchim ong·oba nang·ni ma·talataniba dongaha dode. Oe. Angna watatgen video-ko. Oe. Dagiming angna ian namen ka·beani donga ia video-de. Oe, nang·nade bilongen ka·beani donga, dongaha mama indake mina na·a iarangko nigijarang dongaibo? Jisuni ja·man anga ta·rikgen ingipako ja·sku dikantile angko ring·ata. Oe. Ia tan guitar doka, guitar skiako ja·gnisan ong·kuengachim. Oe. Guitar class a·ba dana. Oe. Ma·gipakoba git ring·ata. Indakeming attamantin sana skangde attamantin nogipa baksa bia git ring·a. Chokerang roa guitar doke nogipako kusi ong·pila. Oe. Egen nogipaba dada dongdara metoba donga ayang nokde niming. Oe. Poraiani gadang class 7 ong·engachim. Ian annual exam-ba dongachim. Oe. Class 8 ong·chim. Oe. Sastro poraina man·ja Garochi. Oe. Garochi sastro poraina ong·ode baban a poraibochang. Anga knatimna niaia, indakeming badiabakode bian spelling ka·e ka·e poraia. Oh. English-chide man·a poraina. Oe. Skalgipa English-chide man·a. English-koba kutang daka, Garokosa man·beja. Oe. Oe. Oh. English school-o iachim nokona. Amde anga nang·na andakode watatgenmo nang·a bi·sani video git ring·gipako. De, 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 ako de, mitelbeane mamane. Nang·ni talatanina, aganatanina ne.